Namaskar, juju, lamba salam. Gelle redot sitti boirer sidulir pidi huccho urene jiye. Sei pidi huccho agajot urode ugutte dene parachute-oi alien etton mone gojji. Gelle helle Shillong paharot ekkan dangor soba moddhe bulboda hiye manye padi dine birat jaguluk utte. Tui pattoj, tui pattoj guri bajede digotte, tara moddhe birat jamala udi marpit oye. Marpidot agat oye Monej Kumar, Sanjoy Kumar aro Kusolli. Sei tinjon agat oye manuchunore adamor nami dami magana boiddo idune ja oye. Arekjon agat oye ghotonan dene Shillong paharo gamburobo B N Karbariye soba moddhe patte manuchunore totto gojje. Sedokjon agat oye ghotonagan dene Shillong paharo gamburobo B N Karbariye soba moddhe patte manuchunore totto gojje. Soba manuchore totto guri udono pene Shillong paharo gamburobo bek adamme manuchunore padana bondo guri di. Bek adamme unore padana bondo guri dinar pore B N Karbariye ekkan itihas banei gelogoi. Ar tar ei sahosik haman denede Mister B N Karbarire goda adamor, bek adamor gamburoune miline Pat Ben Award-toi sommanito gora oye. Tar ei itihasik haman denede goda adamme gamburounor hub monot pollo. Ar tar ei sahosik haman monot purine goda adamor gamburoune miline Pat Ben Award-toi sommanito gora oye.